Un saludo en Si mayor para esta maravillosa trío musical. Bienvenidos al curso de teoría musical, lección número 9. Súper bien, el día de hoy continuamos con nuestras figuras musicales, pero en este caso en particular vamos a ver una figura llamada tresillo. ¿Sí? Así como su nombre lo indica, son tres sonidos en un tiempo. Tres sonidos en un tiempo, ya que anteriormente habíamos visto las variaciones o derivaciones del grupo de 4 semicorcheas. Entonces continuamos con esta figura. Esa figura es una figura irregular dentro de los compases simples. ¿Por qué? Porque los compases simples son los que son divisibles en 2. Por eso siempre habíamos pensado en nuestro pulso en tiempo y contratiempo, porque son divisibles en 2, tiempo y contratiempo. Por eso esta figura se llama irregular, porque son tres sonidos durante ese tiempo de una manera irregular, no es sistemática, no es supermedible. Y vamos a darle un nombre llamado croqueta. Croqueta. Guardamos nuestra fragmentación, nuestra división de tiempo y contratiempo. Como hemos visto, las corcheas, dos corcheas, ca, sa. Vamos a darle al tresillo, regularmente se le coloca un 3 acá arriba, ¿sí? De tresillo, tres sonidos. Y vamos a pensar en croqueta. Entonces voy a tener croque con cro, que, mientras va subiendo la mano, y después de que la mano llegue a su punto máximo, al clímax, decimos ta. Croqueta, justamente después del golpe imaginario en la sección de arriba. Croqueta. No como en esta que es casa, casa, sino croqueta. Croqueta. Es como justamente después del primer golpe va el qué. Croqueta. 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 Recordamos, esta es casa y esta va a ser croqueta porque amamos mucho a los animales y a los animales les gusta mucho las croquetas. Croqueta. Eso es muy bien. ¿Listo? Es facilísimo. Seguimos con el ejercicio. Hacemos el ejercicio, ¿de acuerdo? Entonces ya sabemos que voy a hacer primer ejercicio y después continúo con el segundo ejercicio. Antes de realizarlo vamos a analizar. Tenemos como primera instancia croqueta, que ya la vimos, tresillo. Tenemos luego silencio de corchea como unas Y, corchea, que es medio tiempo, negra, un tiempo, silencio de negra, un tiempo solamente con golpe o marcación, y blanca con la palabra pan. Si te sientes como un poco perdido o perdida, no te preocupes. Te voy a dejar ya mismo acá arriba una tarjetica para que veas todo el proceso y entiendas completamente la teoría musical. Sin nada más que decir, continuamos. Entonces, ¿cómo sería? ¿Sí? Tenemos el croqueta, recuerden que vamos a tener tiempo acá y el contratiempo va a estar entre el que y el ta. ¿Por qué? Recuerden que estamos en compases simples y vamos a pensar en dos divisiones, tiempo, contratiempo, ¿sí? Tiempo, contratiempo. Por lo tanto, yo digo croqueta. Imaginemos que este tiempo es un golpe imaginario. Croqueta. Justamente del golpe imaginario va el ta. Croqueta. No voy a pensar croqueta, no. Vas a cambiar todo el pulso, vas a cambiar todo el tiempo. No pienses en eso. Piensa en 2 dentro de 3. Croqueta. ¿Sí? Eso no es. Croqueta. Croqueta. ¿Listo? Entonces, voy a hacer todo el ejercicio. Sería con la palma. Croqueta. Saques contratiempo. Pum. Pan. Exactamente. Recuerda que acá también tenemos tiempo y acá contratiempo. Y este sí va en el golpe, este sí cae en el golpe imaginario. Este ta va después del golpe imaginario. Ta después del golpe imaginario. Pensamos en dos divisiones, no en tres. Son tres figuras dentro de ese pulso que está en 2. Entonces lo hago completo. De nuevo. Croqueta. Contratiempo. Sa. Pum.
silencio, pan. Última vez, ya sin decir el tiempo y contratiempo, para que sea totalmente entendible. Entonces, croqueta, pum. Pan. Muy fácil. Continuamos. Solamente con el de abajo. Analizamos. 4 semicorcheas, 4 figuras en un tiempo. Y ahí sí pensamos de a 2. Estas 2 primeras caen en el tiempo y estas 2 últimas caen en el contratiempo. Otra vez tenemos croqueta, tiempo, contratiempo a la mitad de primero estas 2 y luego si caen, luego lo mismo, tiempo, contratiempo, silencio de negra y negra un pulso o un tiempo. Entonces yo pienso en chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Nuevamente, voy a hacerlo ya con el marcador, pero ahora voy a pensar golpe, que sería el tiempo, y mano lejos del tablero, contratiempo. Entonces sería chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Nuevamente, chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Es muy fácil. Última vez con la mano. Chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Ahora, para hacerlo un poquito más divertido, vamos a hacerlo completo. Primero y segundo, continuos. Todo esto derecho. Entonces, con las palmas. Sería así. 1, 2. Croqueta, ¡pum! Pan, chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Eso es, muy bien. Pero antes de continuar, no olvides suscribirte y darle like a este super video para seguir aprendiendo, ya que esa es nuestra motivación para compartirte este maravilloso conocimiento que es el arte de la música. Muy bien, continuamos. Nuevamente. 1, 2. Croqueta, ¡pum! Pan, chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Ahora con el marcador. ¿Listos? Última vez. Atención, s'il vous plaît. Sería croqueta, ¡pum! Pan, chocolate, croqueta, casa, ¡pum! Muy fácil, es realmente muy fácil. Entonces, explico última vez la croqueta para que le regalen a su perrito, por favor. Entonces, croqueta, ¿sí? Croqueta, justamente desde el golpe imaginario. Croqueta, croqueta, croqueta. Otra vez. Croqueta. Eso es. Muy bien. ¿Listo? Nos vemos en un próximo capítulo. Si te gustó este video, déjanos un comentario diciéndonos croqueta. ¿Sí? Porque pues hay que decir croqueta para nuestros animales y amarlos con todo nuestro corazón. ¿Listo? Nos vemos en la próxima. Si quieres continuar viendo nuestras clases, puedes ver este video o suscribirte acá. Un abrazo musical y que la música siempre te acompañe.